Tini chwng oro jaga o je Korbuk sub division ni je electric department office o chwng oro kaisa phaimani hinkhe chwng kaisa memorandum kaisa submit khainai phaimani complaint letter. Complaint letter khe mota haino miya o je kothoma twiwi chini first chwng nukha je o jaga o Jotonbari no hate tini borok withdraw khaimani, bahai khe o jaga ground tongnai no kunu information sara o bahai khlaikha. Abagwi miya o je kothoma thwikha hinkhe tini tamo sabo risk nanai. Abagwi jate bwskango salo omtwi wngya jat, aro obo simi ya. Chwng oro phai, chwng oro complaint letter submit khaimani pore chwng result srai srai mankha. O jaga miya junior manager je Rahul Debnath, bo miya senior manager no horni 8ta somoi bo saka, "Ani mobile battery paimano, sir, nwng no abo khaisidi handle," hinwi. Hinkhe question khe hai se, bo handle khaidi hinba pore hinkha hinkhe tini jokhon ground o already senior manager oro borok thangjak, oro tongo, a samung khaimani tongkha hinkhe tini aroni kuno information sara bo bahai khe o Rahul Debnath bo bahai khe oroni operator no bo phone khaiwi tini withdraw khaijak bo sai mankha. Mo belai sumung kotor. Ang kha khlaio, mono twiwi step by step chwng tlang thangnai, ar in future o je chaya chwng abono khoroksano phiyok glak, jesa phano wngthung. Tamoni bagwi hinkhe aswk kwbangma staff miya je khnamani tini 8 jona borok staff kao miya a jaga o. Tini 8 jona tini thwikha hinkhe sabo daityo nakhamo, tini Rahul Debnath daityo nanai abono? Na sabo nanai? Ar tei kaisa amo kunu normal current ya, 33 kV watt, full power, main line. Abo sero tar romna nangya, tar ni gana tongkha hinkhe simi bai se short chao, aswk khe abo power gwnang. Phiyaba Ishorni hamari bai tini khoroksa phano deraliya. Tini Dharmendra Tripura bo tini hospitalize wngjak. Phiyaba ang tini phungo bono morning o visit khaijak. Ani oro joto details tongo. Ar nangkha hinkhe tini a jagani khoroksa phano ripuriyani chwng khoroksa phiyok glak. Ar Rahul Debnath ni je gapiloti tini oro chwng phai chwng kwbangma bini report mankha. Chwng BSF ni thani bo chwng khobor manmani bisingtwi khai chwng sai mankha. Chini ani source twi ang je ani BSF bai sinijak tongo bisingtwi mankha je bo thanai agio bo haino shutdown rwi se riyano se rwkhani sai se tini BSF rok bo accident wngmani gotna mankha chwng. Abagwi bini tomung chamung onek kisu hamya, ar bini choritro aswk kaham chwng nukjakya o jaga o. Ar oboni step bwskang nuknai, ar ang oro declaration ri klang thango, mo ereng ereng khe chwng yakha glak, jate in future o phainai rok bo haino khunju bai kaham khe khnaui, ar o chini Korbuk amchaio jesa phano samung khainani bagwi se kaham khe systematic protocol o uansugwi samung khainani bagwino chwng koboknai, ar mono jodi se step jodi mono naharya hinkhe bwskango tamo wngnai norok saimani clear khai. Hayung ha bwsarokni salo hayungni joto lukurokno hamjakma tei khulumma yapharo TTAADC ni bwkhaktwi. Hani bwsarokni hukumu mukumu buini slai juda, buini slai kuchuk, buini slai kotor. Hani bwsarokni kanmung chumung, rwchapmung mwsamung, chamung bebak belai khe bolaijago hayungo. Chwng TTAADC hayung ha bwsarokni salo diyaio hani bwsarok teibo kuchugo kathun tei hayung gwnangwi sinimung manthun.